Сара сзыҳәан даараӡа исзеилымкаауа акоуп, Урыстәыла ахаҭарнак дықәгылан, интервиу анимырхуаз данцәажәоз ус иҳәеит: иагьырхаразаргьы ирхароуп ҳара ҳуаажәлар, аха ҳара ҳуаажәлар ҳрыдгылоит иахьаазаалакгьы. Ҳара ҳҳәынҭқарраҿ ахадара иоуа ҳара ҳуаажәлар изрыдымгылои? Иҟаз, абри аҭагылазаашьа иҟаз, уи зегь зыхҟьаз аартны иаҳҳәар ами, амчратә структурақәа аус ахьырзымуз. Мчыбжьык, ҩымчыбжьа раԥхьа иқәгылан абас ауаа ныҟәоит, абарҭ зҿу ҳаздырам ҳәан ирылаҳәан. Дара уи аус рзымузар, ажәлар гылан, абарҭ зҿу иашам ҳәан аус рызузар, даргьы ирзымдыруазшәа, иҳаздырам, абыржә ҿыц иаҳбеит, иҟашәҵаз абарҭ ртелефонқәа жәгама, аҽакыма ҳәа анирҳәоз, уи зегь шымцу еилаҳамкаауеи? Аха араион администрациаҿ ишырҭаху ҩналан, ирҭаху ҟарҵо, ари ус аҭакԥхықәра уаҩыза рыҭан иҟазҵаз, ари аиҳабыра роуп ҳәан, ҳара, са араион сахьдепутату, рнеишьа, рааишьа, абас, ари дара рхала иӡбаны иааз акәӡам, ари амчрагь рыҭан, ҳара ҳхаҭа асписок ума, қьаадқәак ҳа иҳарҭаӡомызт дара рнапы ианакыз. Ари зегьы амчратә структурақәа русура аус ахьырзымуз ауп, насгьы зегьы ираԥхьагылоу ҳҳәынҭқарра ҳаргылозар, азакәан ишаҳәо, ҳҳәынҭқарра ҳауаажәлар ирыдгылароуп, рымаҵ руроуп. Иахьа ҳара аӡә игәы ааҳҵоит ҳәа, ҳауаажәлар лаҳарҟәуа, ман аҭакԥхықәрак рыцҵо ҳаналага, уи аҽеирахь икылнагом, ари аҩыза апрактикагь ҳахысхьеит. Шәазхәыц, иҟаз аҭоурых шәахәаԥшны аԥхьа шәхы мҩаԥыжәгарц сшәыҳәоит, акәымзар ҿыцны ҳазхысхьоу аҩыза ҳҭанаргылоит.